Олимпадис Иванович Сафронов кыһын кэлиитэ. Сирилэс силлие сирдьэттээ, күрүлэс муус күөннээ, хаарылас хаар хайыҥнаа, кыыдам тымныы кымньыылаах, кырыа муус эҥэрдээх, кыһын оҕургу кыаһыы кэтэн кыстыы кыҥаһахтаата. Баай хара тыаларбыт баараҕын мастарын хатан мутукчата хаҥкыйы ардылы хаар бэргэһэнэн хаппахтаата. Хонуу сирдэрбитин куоба суорҕун курдук курулас хаарынан кутта, көнө хонууларбытын күҥҥэ кыһайан көрдөххө көмүс аалыытын көрөлөччү ыспыт көрдүк күлүмэрдэ дьүһүннээх, көмүрүө хаарынан көннө. Куула тыаны кубулутта хаара тыаны хаардаата, хатан маһы хаарынан хам баттаата. Икки атахтаа итии сири булар саха ураан хай самныбыт балаҕаныгар саһай, сүүрэр атахтаа хороонугар хорҕойор. Күн уота күдэрик ортотугар көстө сүтэр, күтүр тымныы күөннээх, уот тымныы олохтоох, кыыдам тымныы кымньыылаах, кыһалҕалаах кыһын, кыайан хотон кыһайа баттаан: «Кэллин нии, доҕотtoor»